IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Dakkel Katulungan Dagiti local government unit iti probinsya ti Shire wenno ti mapastrakan nga agapo iti RE 7171 na wenno ti tobacco excise tax inlawlawag ni Sanggunian Panlalawigan member Geoffrey Sagid kas nagmayor iti maysa nga ili kinunana nga daytoy iti maysa kadakkelan na pangalaan dati suporta tapno masustinir dagiti kasapulan ti Mannalon inayon na ariga maisubsublimet laeng karakwada ti suporta ken bannog dagitoy nga agmula iti tabako. Dakkel tingunak dito pangalaan kas nagmayor iti ili nadingaras ket dita iti mesa nga dakkel nga pangalaan iti suporta pang-sustainer mo kadagiti agtaltalon kay itud mumot dagiti kasapulan da. May raman pa iti Burley, sir? Burley, ay. Both Burley and DJ Pilinya. Iti 240 kan DJ Pilinya. Talaga nga nag-oversupply. May palagip ng oversupply at mapapati arason no apay bimabati presyo ti tabako iti pagilya na gapot arisgaran dagiti lokal a gobyerno ti agpamula ti tabako karagiti Mannalo na tapno dakkel ti bingay nga maalada manipod iti RA 7171. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.